Nda su be Jesús Galilea yawa je ASEANA. Aimue Judea yawa su ani ha puana mawe. Ndapia judío kwana sa ewi ndusu hi kwana ha tuera manuame ha atana putru. Mbejo judío kwana sa erere tsine banime enaria tiani putru. Jesús sa erue kwana ha tuera u ha atana. Mbe upia ani tihi, putike Judea yawa su. Ndapia tsine ebapu hi. Ndapia mike ebuque hi kwana ha di. Miara ai nime tiura yainya kwana pabata. Ami cristiano kwana ha xana pata ha su. Tuna butse su ai nime tiura aida mike ata hi. Mbe rubua hi ai nime tiura kwana a hi. Nda ha mimi tanawe kwana tupe Jesús jei putana mawe putru. Nda su Jesús ha atanawe kwana. Kima puti ura kuina hi mawe tru. Mi kwane rabawi me putike. Mi kwane se rapuimu saira e putipui. Dios chara mawe kwana ra mi kwana ra aimue eduni nitani mawe putru. Emane he bawi eduni nitani we kwana. Tuna ai hucha kwana yatani yama. Eto akisa ñaputru. Me putike tine ebapuhi. Aimue ema eputima we tru. Nda su Jesús anitiana. Mbejo mesa erue kwana tsine su putitana su. Jesús nditi he putiana. Kuatramawe rubua hi putiana. Judío kwana sa ewi ndusu hi kwana ha Jesús chakudatana tsine su cristiano kwana ruju su. Juke para tuera reja. Putanawe kwana. U ha cristiano kwana kisabatanawe kwana. Awa mi kwanera mue ba tuera reja. Cristiano kwana ha ewi ndusu hi kwana ebiasu iyubatana putru. Mue tunera ha jeutruti putana. Tunerakama kuatramawe etria kisa ha atitanawe kwana. Jesús he puiti ha kisatitanawe kwana piara piara. Tuera ra reja butrepi. Putana pia kwana. Tuedada deja madada cristiano kwana baseahi putchu. Putana mbejo tsine edusete su Jesús templo su nubiana. Cristiano kwana ebuetroa piru puji. Nda su judío kwana sa ewi ndusu hi kwana nimetiune titana. U ha Jesús kisabatanawe kwana. Aimue mira ha buetro tihi mawe biame. Kua hanira mira bawe eni pamapa aikwana pukwa. Jesús ha jeutrutanawe kwana. Yama ebuetroaiña. Aikwana ra aime kema. Habuetroati kitaitamawe. Tuera ra tata Dios ra habuetroati kwana. Tuawe ra ema beitutana mesa. Habuetroati kwana cristiano kwana ebuetroapui. Kebata ha Dios ra aitrara kwana yatanisu. Tuera bawe epu kema habuetroati kwana ra Dios pe henetia. Aimue kema pi bawe ebuetroaiña mawe tuera mawe epu. Kebata tuse rapui saira emimianitru. Tuera kita aida cristiano kwana pabata mesa trara. Kebatamu tubeituhisa puhi saira emimianisu. Tuera ra reja saira butrepi. Cristiano kwana ha tu beituhi aida pabata mesa trara putru. Enemu ra Moisés chenuha mi kwana ha kuatrara tikwana tiataida. Mi kwanera ema manuameha yaiña. Tuera ha kuatrara ti yama yaiña mawe epuaniputru. Aipuhini ra mi kwanera ema manuameha yaiña. Mi kwanera kitaita tuera ha kuatrara ti yaiña mawe biame. Nda su cristiano atanawe kwana uja. Mirara tsaitri. Ayami ra manuameha yatani. Jesús ha uja jeutrutanawe kwana. Yama reja yawa rinesu saisiame putru. Mi kwanera ema manuameha yaiña. Mbejo mi kwanera kitaita mundu mundu mawe anawatrinesu. Moisés chenuha kuatrasataida reja yananachiri kwana witranasiki tahi. Ocho tinesu. Ekwanasa tata chenu kwana Moisés chenuha ekene raja ataida. Rasu beju hanawatrine biame. Mi kwanera reja yananachiri ewitranasikiña. Tusa ocho tine etrutianisu. Mbejo aipuhini rasu mi kwanera ema manuameha yaiña. Reja netrahi saisiame anaputru. Awa mi kwanera juzgaja su butrepi neje me juzgaki.